Utwin Jack Tower'da 1979 ýylda dogulan, Aşgabat şäherinde dogulan, bir ayan maşgalan kirdapçylyk bolup gelen. Ine şol ýerde ýadymyzda bolsa, şol ayal öz ýanky wezipetini ulanyp, Aşgabatyň zaqsy, Göktepäň zaqsy, suwdyň ki, işgärler bilen we MHM işgärler bilen bilerje girip, bir topar kirdapçylyk bir adama 3 tane şahadatnamy alıp onu kwartiýa alyp, kwartiýadan çykaryp, ýanky bir topar bir İne e, katma adın 30 yaşında olurlar azdılar. İne yani, şol ayal maşgala ve şolun yani, tanışları, e, bir taraftan ve bir taraftan Orazov Ostiliyan adam Amerika'da yani, ki, ki yani ki heder bosturluk politikçu birisi deyan adam, ine şolun ardaya yatıp bizim düğünkü yani ki ünkü koyan materyalımı da ayırdılar. Yönü şu material hemme beýlek Facebook, tik dur ýa-da ýaýrak gidip duran ok. on YouTube-da Denem, hiç ýyl tok yok Material aram-aram ýany aram, yani, çykar durur. Ine mesal üçin e, men sewer köring da koyduk e, Telegram kanalymyza da koyduk Ine hormatly vatandaşlar şu ýerde de görmelerdiňiz. Ine şu de Telegram kanalı ine şu material bağdır Yadımın bizim Telegram kanalımı da yine şurada Şu şu materyal durumunu görüyorsunuz. Bırak. Evet. Bırak. Evet. Bırak. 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 Kim oluyor 1 Umarım şu uh, Telegram kanalında görürsünüz. şu material şu, şu uh, Telegram kanalı durun. Kanalına maddi mesela görkürüm. E, bir Kanalına Demokratik Liber Turkmenistan diye. Ya. Şöyle yazıp bilirsiniz şöyle. Yani biz YouTube'da koyulan videoları şöyle de koyuyoruz. Yani Lite'a da YouTube'dan ayrılan videoları şöyle de Telegram kanalına koyuyoruz. Başka da malumatlar var görüp bilirsiniz. Hürmetli vatandaşlar, gelin indi bir efirim devam edeli. Yine gedim tümök görü, şol kezzap Durdiva Ayet Oltan Kurbanovna ve Arazov Kuvanç Aşırma Muhammedov için yankı yayrak gider durma. Bu kezzapların ediyen işlerin bir hükman üstüne açmalı. Yine men ayratin Arazov Kuvanç Aşırma Muhammedov boyunca gurunu çekkoliyy. Şunu olun, 4 Mart'ta 1977 yılında doğulun 2011 ve 2016 yıllarda şu adam hükümette işler Pakistan'daki ilç kanada vayenli ataşa bulun. O demek ne Türkmenistan'ın sırlarını hem de adları bölüp Pakistan'ın sırlarını öğrenen adam hükümette işler. Ondan sonra 2016'da öğüne gelip yani Türkmenistan'a gelip vayın kamatta Türkmenistan vayın kamatını işledi. Yani Türkmenistan'ın Iı, sırlarını yeni belli. 2023 yılı Amerika gidip Amerika'da bu tutunluk yani politik güveriş dili. Ulfürün gurvağının kezap hükümeti. Şu yurdaki kezapçılık diye şov havada sırları buluyor hemmedadı buluyor. Yine de kezapçılık Amerika gidip yani politik güveriş şey dili. Bostunluk dili. Mu tapaudi yok. vatan satmak, birini satmak, bir yerden pul kazansa öz bähwidini yani qanavatınılarsa bolya. Ine şu adam Türkmenistan'ın e, devletine karşı cinayet işe diye tebiyevi hükümette işlep sırlar verip herhalde Amerika satıptı. Şunu da çare görülmedi onunla Türkmenistan'la tezap hükümetin yol oluşturu diymek öz ölünü yani kollap öz ölünü batman dine halkı batıp halkın işini uğrayan. Yine şuraya liyaday. Şunun için e, men yeni olarak güldüleniyen biz havar tuttuğuz. Çünkü ne durdu yuvay sultan, yani te e, mali ve iktisad ministerini, ministerini işleyen mali ve iktiyar nama bölümçinin müdiri, böyle işine gelip işle yapıyor. Bizim çıkışımız, yani bolun sonu, arda yazıp YouTube'dan ayrıdan molli, inni e, hem mezat düzüllü deyip, yani ohum o pul verip, hem mezat yapık gerekiyor. Biz bu mağlumatı, hir gerek çıkış edip, bütün dünyada yer adar, Hemme Türkmenistan'ın iç kanallarına Avrupa'da e, dafı, hükümetleri, OBSE, e, Avrupa Parlamenti hem yere maglumat toyver, hem yani e, hak, hak hukukunu oryan gurumlara yiver, ine Türkmenistan'ın e, korrupsiya da ine şu yali hatta yürüte korrupsan kitit diyen gurumlara halkara urur da yiver. Şul ayal maşgala bilen, şul erkek adama çäri görülmese, kezapçılık açlan soň çäri görülmese, adalat bolmasa Türkmenistan'da biz görüşe şunu. Ne şunu aytsak bolya. Ine hormatly um, watandaşlar, inni bolsa men size Türkmenistan'ın internetini ýagdaýyny görkezeyim. Men ýalňyza suratlary görkezdim. Ýadynyzda bolsa ýene bir gezek suratlary görkezeyim. Ine seredim ünsüň. Ünsüň ine şu ýerde suratda görkezilýär. 14.00-da Türkmenistan'da yine iki kartı var. 14 numaralı internet yok. Düğünen yok. Mari, Balkan, Levap velayetlerinden. Yine e, yürüte bir yankı ettik şu üç tane velayetten bize mağlumatlar veren internet neye işleyelim. Yine şunlar e, screenshot doğrulturu. Yine 17 yırmıştı. Yine internet peydavarlı. Oğlum 4G 3G değer. Yine ye internet. Yine e, şu Uh, PC-lik ya internet pedawali 17-den soň. E, Velayatlara bagly 2 sagatdan ýa-da 8 sagat işleýär ýa-da käwat 2-8 sagat ýapylýar, beýleki wagtda işleýär. Bir durnukly internet ýok. Durnukly, ýa-ni Türkmenistanda internet urunul bolunok. Munyň sebäbi näme? Munyň sebäbi interneti gysyp, ýa-ni Türkmenistanyň içinden maglumatlar çykmady yani. ýaly. Türkmen Türkmen halkyny ýa-ni köwrlükde saklar ýaly yani, şu internet gysýarlar. YouTube köp gören ok, saytlar açyp gören ok. Aýgalat Gurbanowly e, türkmen san özü bilen ýa-kı, ähli e, iş ýok, diňe halky äh e, körükti halky ýa-kı informatsion äh e, türkmenleri saňa informatsiýa bilmediler, dünýäde bolup geçen hadysalary bilmeli, haklary nähayli goramaly bilmeli, opozisiýany tertmenler we şoumekde şahat ýitirjek bolýar. Şoň üçin ine ýa-da şeýle Ine ünsürseniz men size yeni bir daha dörküzeyim. Ine Türkmenistan'ın bir minut. Yangıza suğrağızın görküzeyim. Ben ses bulmasın. Yeni kaytalım var olayan. Hormatı Ine ünsür. Ine Türkmenistan'ın Yigir 9. Mart'ta çıkan yankı mağlumatlar boyunca Türkmenistan'ın yokur tiyilik 4G internet Türkmenistan'ın çetkin nokotlarına da hem el yeterli bolliyy. Bolu diýmek ýetirilmiş şoýra. 4G internet bar. Biz ýangy kesgitlik goýduk, ýangy bir näçe internet ýetdik. Türkmenistanda 3G şey de ýok. Täýrede 3G bar. Şey 3G ýangy bolsa şoňa adamlar şükür edýärler. Şolom ýok. 4G-ga gurrum ýok. Ine şuýerde e, Türkmen aragatnaşyk agenti bilen altynatyr ýapyk görnüşli paýdaly jemgyýet, milli aragatnaşyk ulgamyny Dövrubu atlaştırmanın çeyreklerine Türkmenistan'ın ehli ve rayetlerine dörtçe incamlarını boyunca iş alıp bardı. Bardı deyme, kutur deyme. Yönü kıynansak da Türkmenistan'la bu mağlumatları her vakti yalan, statistikası yalan. Bunlar bütün dünya kartini kavukları yalan yönü hakikattan içi boş. Yine şunu an Türkmenistan'la ilgili. vatandaşlar, ben yine de bir tedim ünitimizi çekecek olayan yine bizim saytımız var. Halk Hareket DVT deyip Narodun Dijeni Demokratiçik Vibor Turkmenistan'a. Turkmenistan Demokrati Vatan Turkmenistan Halk Hareketi'nin sa neme YouTube kanali. Ön kanalımı yaptılar diye Vatan programatına kurvanın izarlap ediyen siyasatını açtık. Şu TV yapılan Vatan programatı ve Brneyatçı hükümet kanalları bir de yani Arda yazdı, reklamatçı yazdı bize de bu ne Biz vaktimle Arda yine e, bir yine de kanallaştık. şu kanala abone olalım. E, şu kanal bir üstürmeli Ya yani şu kanalda e, bizim halkımızın videoları gelene ya e, gepleşikler olanı cimleti üstürmekte ya da yöne bizim vatandaşlarımızın çıkışı olsa yine şu kanallar için benim Murat Kurvanov kanalımda ben siyaset alıp var ya yani. o kanalda ben siyasi görüşler alıp var yani. Onun için ilk kanalın tapağı oldu Bahadır yani halk esası aktivistler, halk yine şu kanalda çıkış ediyor. E, DVT halk hareket kanalına. Şunun için abone olun ve paylaşın Doğunu doğru adına yararlanmak bilen tanışmak bilen şu kanal öztürmeli biz məlumat dolu size köprak vermeli. Hürmetli vatandaşlar, gelin bir çıkışımız devam edelim. İndi men Nazir Habibov arada ve şunun narkotrafik yolu arada size gurun verecek. Yine Hormatly watanlar, siz ümüm bilýän Nazir Habibow 2018-nji ýylda 2020-nji ýylda boşuldy. Amnistiýa düşdi. Gurbanul Berdim Hamedow narka a, narka trafik, narka ferişdirini, ýa-ni trafik ferişdirini we şonu trafik edýän adamlar amnistiýa düşmeler diýip karara garamazdan Gurbanulyň görkezmesi boýunça baş prokuror şonu Neyin şu aktar oldu? Gelin ferif geçelim. Yine Hacı Yad Mehmet deyip Şamlı bilen Hacı Mırad'ın bakşısı var. Şu bakşı oğlun Habib, yani Nazar Habibi, Nazir Habibi İran'ı uğradıya meşgede gurbana. Şu yöden narkotik artken sen yankı doğulayanı al şu yöden öz çekçengen Galanzada değil mi? Galanzada dediğini Şamlı var, Hacı Mırad var. bir narkotikleri Türkmenistan'a dağıt ya. Yani şoru geçiriyen, şoru Şorun dur. arqin molli, bunu iyi ver ya. Bunu onun tutul ya. Nazir Habib tutul ya. Hacı Mehmet diyen bakşi, şuna şey diye. Sen öz üstünü al, prokurorun önüne de hem yerde, biz seni amnistiya çıkarırız, aç çık otururuz, bir kayla, nakarını çöyrün, hem de adını, hem de adını, hem de Bunun boyun Bu variantı yok da tutuldu da. Boyun alıyor, türmeye düşüyor. Bunun bir üç ay nakarını suğunu istiyorlar, hem medatını istiyorlar. Son hep bir paket, son olum ittiyor. Üç aydan son hem medat ittiyor. Şol Nazarita Habibova deyip, şol Nazir Habibova'nın ayalı var. Youtube'lar da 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 doğduğun çiçirip gediyen bir ayal. Şol ayal gidip şu Hacı Ahmet'in bahşeyinin uyuna gidip aydiya siz boyun aldığını e, menin maşalam saklamanı Nazir Habibi çıkarmanı yine iki yıl geçti hayatı çıkarmasanız men gün gidip yani ağırlık çıtı men gidip arkadağın yani yoğuluna durunu arkadağı saklap yani kurvanlığa hem medatlar aydan üstüne açan hem medatlar satarın bulun Hadi Ahmet ya yeğenlerini <laughs> zang edip olurdun yankı padiyaş kalıp bol bir tiz vaqtda çıkarat habibi hem zat gülyalı o dep bir paket nahar <laughs> attırya turma şogun serdir <laughs> yali ve qatışal tiyadayda xavari etirya yankı şamövlen xazmırada bul ko yeğen gidiya qurwanın yanına da aydi bolşyan dai ine narkotik etirtiya pul Ne şu Habib Habibov turturli. Şon boşotmasak o. Ayrad et rahat dip bar baş parkoranganı bardan men aittim di. Şu amnistiya boş koyulur da boş olun di. Şey dip şunu boş odiyalar. Inni, Pehlvan Halmuradov yine şu Hacı diyen yani Hacı Yar Mehmet şu öde Pehlvan Halmuradov Eranı varla diye. Hemmelat işya Olum havar ver ya, o yüzden çıkış edip daha dedip ver ya, gül ya yok diye. Yine de Habib, yani Nazir Habib'i yine İran'a uğradı yani meşgul edip. Bunu yine gidiyor. Anadan kaydıp duğuka yani ki İran'ın e, nimeleri tutuyor mu? Kuvvet, kahveyara. Yine de ön Yine de elbette e, Hacı Mehmet, Şam, e, ve Hacı Mehmet, Kurbanın yeğenleri yeni giderdi, de bunu boş olurlar. men diyecek olan adam ben. Kurban olayın narka trafikte eli var. Ol çıkaran kararı sen nasat yani küçük derman takla öğünde yani pentalinide olnide bulnide öğünde derman taptır basılıyor 10 15 12 20 yıl adamı otiş üstüne. Onu hiç vakit amnistiye çıkmıyor. Yönü öz narka trafik edenler şu adamlar tutulsa yine

koy verdi ya. Yine diye yeni tutulsa amnisa düşe. O ne ile yankı kanunçuluk oluyor. O oluyor. ne ile beyle oluyor. Yine şun biz kurvanı ol berdi Muhammed'i işten ayırmalıyız. Biz şun cenayede çekmeli. Biz kurvanı ol berdi Muhammed'i milli lider deyip saylandı. Onu siyerde berdi öz kararını sayladı. Diyemek berdi Muhammed'i kurvanı oluyor. Legitimli milli lider deyip. Biz onun referendum edip saylandı. biz yanki halk bolup saylamız halkyň pikirini hiç kim eşitmedi aýtmadı diýmedi yanki yallaklaryň kiçik kalkmaslandygy üçin yanki o ta bük fantasiýa girýän ýaşularyň üstünden çary döre. O ýerde de näyemedi ise men yanki men ine pihammer, merdi ise ol onu yanki fefwer piha merdi diýär yani soňy. Soial kiza halk masladyň vekiller ve keza Kurban Bey Muhammed hak öz kezaplığını dolundurmak için yani kezaplığını etmek için dürüdün halk maslahatını yoğunlaştı. Şimdi Ferdar Bey Muhammed son geçiren yani Kaynolarda 4% ses alıp 8% adam katlaşan Saylov o Saylov der ol bi kanun. Saylov bir hata etmem diye halk saylamadı. Diye ol bi kanun prezident. Onu Kurbanlı prezident etti. Bunun onu yankı milli lider edip öz kararını çıkarttı. İki tane kez de bir prezident, yani Türkmenistan'ın en e, lideri beyliksem onun milli lideri ikinci kez de. Ünkörüm, hem de devletlerde Türkmenistan'ın yankı e, devletin prezidenti lider var Şu milli lider. Yani, Şöyle bir vezipenin paylaşma için, yani şu haklarını iyime için, kurbanı oluyor, milli liderliği açıp milli lider oluyor. iki liderimiz var bizim biliyor musun? Lider ve milli lider. Yöne <laughs> yani liderimiz milli liderim. Biz serdara li, milli lider demeli. Kurvanlı kezap onun yani ki, statusunu ve onun eee yani, yani milli liderini ulunmalı. Yani, Hatta şu dedi kezapçılık kuruyandı. Yine Kurvanlı'nın e, hakiki yüzü şun için eee öz narkotrafiği eee büdje doğrulap kezapçylyk ýoly, guruluş kezapçylyk ýoly, konstitusiýany ýitgir kezapçylyk ýoly. Şu bir ýerde kezapçylyk etip bolýan bolsa gurban bolýar. Ene gurban bolýar. Häzirem öz oglana ýa oglum bol Putina serdi. Ýykyldygy biz jırmaly. Bizi dağı yankı köçüde öldürülür dip gönaydı ya oğlu. Sihir sahip ol. de Şu bizim alazımız yok. Şun için hazır yani lakatırları alıp maşinleri alıp yürütü yani pirajok yağlı kamyonet maşinlerin üstünde lakatırları durundu. Bulur ne yeme diye. Bulur yani ö hükümetteki işleyen vekillerini dinleyenler. Ministerler, vizet onun orun kabinet ministri, hem de dinleyenler şunlar. Ne yeme diyenler şunlar Bu taraftan halk, bu taraftan hükümet bizi ağdaşık edip bizim külümüz çıkaraymadın deyip katı korkuyorlar. iyişe gelene sandırak gelir ikisi. Şu vaqtda MH Media meçitler varlan ine Orsetde ayal terrorizm bolmasın dip ya dip başqa başqa tarapa sowup üyünü oryar. Ya biz meçitlerde adamlar üyüşün namazını oqan ine Ramazan bayramında namaza barın hem meňiz görkün agyp dip bir aýtdyk. Indi şondan gorkup üýüni aljak bolup meçitlere Hermetçide onun 10-15 yaşdan imhemeş sokup yani akşam turdan adamlar şöyle gürlüştü men gün öylünü qoyara. 8 dan son köçüde adam Paris yani nimeler aylanıyor Paris hukukları aylanıyor adamlar pıtra diyorlar üşeymedin birden şunu üşüp birden bir vaqta üşüp üşüp yani protestlar gidemedin deyip qatorkan. Bu durumda şuqdan bu yani De emhame, de unka, yani. olmosa, yine de Turkmenistan'ın emkeme bilen Paris'te olmur ya. Ben önkü aydışma yani. Şunur olmasa günü gitmeli adam. Yine şunuryal milli lider, ve Paris kulluğunun milli öz akranatın milli öz yeğenlerinin milli lideri, yeğenlerin lideri narkotrafiğini saklap durun kurvanın derin. vatandaşlar, yine men yene bir daha da çakolyan fiyatı fiyatı kart hesaplayış maşinalar var mağrinlarda. Yine şu yerde de audio kartlar dur, küçük sim kartalar yali, Yine şunu yazıyorlar. Kim neyime gürlüyor kim gurvanla serdarı karşı olur dinle anlatına apazitsa bağım yok mu? hatta bilecek olup yani ne mi diyorlar? Ser tap olmuş şu hatlardan. Men ser tap deyip korkuşup görmüyorlar. Yine neyime nerede gürlümedi bunu? <laughs> bulup kerkez etmeli. Şoğun için biz hükman suratta kurvanlığın serda Berdi Muhammed'i ayırmalı, alaç yok. Men yalnızca Kaspi nimetlerim görküldüm, size yeni olarak görküldüm. Kaspi denizi yankı bir mund, Kaspi denizi su azalt başladı. Bunu bu tebiyi bet başlığa getirip bilya. Şoğun için katriyle tap olmalı. Hormatly watandaşlar, men size şu videonu okuyayım. Yeni bir gerek. Ine ünfer hormatly watandaşlar, äh Kaspi ne şuraly, äh suw gelýärdi, şo ýangy zaboroçel suw gelýärdi. Suwlo iýe de fiş başlady, ýangy Kaspi deňiz Türkmenistan bilen Azerbaýjan çykaryan gaýlary, onuň bir şertleri bar, gaz çykarma, neft çykaranda ýangy yani ýerine başga bir şu zatları doğru e, şeftir yerine getirmeyen su gidip başlıyor. Onun bir başka getiriyor ne yapıp yine e, insanların e, yerlerde tozun alyanda şu yerde mikroplar virüsler zatları yayılıyor bütün yani daş tovrunu e şu yerden yani, ve epidemiler başlıyor. Tiviri ve epidemiler Ne hormat vatandaşa şu videonu size görkürdüm. Şu video bize geldi, gelip kovuştu. Yine ünit verseniz, hormat vatandaşlar, ben şu günkü e, çıkışımın etafi Türkmenistan'la ki, yani ki e, Ramazan ayına meçitlerde emkeme kurulukları, yani ki dindarları kovulya. Kovulya diyenim e, namazını okuduğun son öz oturup, gübülüşüp, birleşip, Ramazan ayyna kuşuylar aydışıp yankı e, e, birbirine dilegler edip e, oturma ettirmen şöyden ku yankı adamlar iyi veriyor. Yani, Mızal için e, Evropada, Amerika'da, mitçiklerde dana çelle oturuyalı adamlar ayetleri okuyap, yani yani e, yankı öz ruhlarını arasalap, öz e, yankı e, ayetlerini namada durup şöyde bir topar işleri diyarlı yat diyarlı şöyle de giyicetine öğülleri yali nama tutyan adamlar ulan yani kuruluş, ramadan tutyan adamlar ulan kuruluş, nama adlar ne diyarlar yönü gina fakta Turkmenistan'a yine şun et bulunuk sebebi şu meçitlerde gozunu turaymadın deyip biz İran'ın revolüciyosunu beyan edilmedi meçitlerden başlattı. Şunluğunu morup basın. Köçülürde adamları yürüttüren o. gurwan uly şu ýylyň dowamyna tutsak ediljegi bilýär we şoň has görüşi. Şoň men dinlerini ýylýan dinler gurgullaryň ýa-ni qysaqqaly uzyn bolsa tutup gidip sir ýalan ol Men dinlerini ýylýan gurwanyň hiç Allahyň gurwanyň bir ýal bir adam. Ol bir hiç milli ilfi kız yanan kitap kizavam der. <laughs> Yönü bir eee aqılsız bi sowgat. Oňa seretmäň öz diniň din ýolunyzy Allah ýanky Allahyň gürküden <laughs> ýoluna dowam etmeli durmalar. Biz siziň hem mäňeri Ramazan bayram namazyna çağıryat. Üýüşiň şu ýerde gürküň <laughs> agdy berdiňiz, gürküň ýanky eee Türkmenistanyň dinçiler bağdygyny <laughs>

Şoň üçin ma bulun edýän işlerine doly aýdym. Men din haqym ma ýalky. Men dinim musulman diýli. Ünsürin Berdi Muhammedow keza Braýan bolany meçidi bar namaz okap, aýady okap. Ýalky men agy tutýan ramadan tutýan diýip bütün dünýäni Allah gözüne adam inni din darlara soruşýar. Urýanmy? Men ýene şu dinde keza wedi. Şoň baran ýer keza, şoň ýalky

Rossiya protektsionizm edýär Türkmenistan. O diýmetleme. Rossiya proteje edýär, ýa-ni gura faqly diktatura Türkmenistan. Şoňa şoň üçin gurulan bolýar. Putin bir zat bolsa, oglum biz jırmalar, ýa-ni çykarma. Men Türkiýe urup ýatgalaýdan men turdy gaçmaly samolýotym men. Gönäýge. Ine şu ýaly Raşid Meredow duruşy, ýa-ni nämede Lavrov tarapyndan kontrol edip Türkmenistan'ın daşkı siyasetini kontrol edeyen adam. Yine yani Rusya kontrol ediyor Türkmenistan'ın daşkı siyasetini. Şondan bulur ne Serdar Berdimuhamet ne Gurmanov daşkı siyasetinde da no olur? Bunun ihtiyarlığı yok. Türkmenistan öz başlık değil. Türkmenistan bir taraf değil. Türkmenistan Putin'e Rusya taraflı Türkmenistan karşıtı değil. Biz karşılığımızı almalıyız ben köpten beri ayyan. Hürmetli vatandaşlar bizim karşılığımız yok. Fikret Käbirler diye biz Rusya yıkılsak qovur murada. Rusya ne mutadı qovur. Rusya qov devlet. Üne Rusiyanı basıp alan Putin yali olur elbet. Gurvanın kemer yok onun. İne tejikler ne ettiler. Dör hukuk koruyan qurum olur. Gulun gidir yani. Terrorizm. Ölü teriz, tuttuk deyip onun gulun, gulun kesiyana. İne ne neyli. Rossiýada. Ina Rossiýa bandit ýurdy. Rossiýa öňkü Sowet Soýuzynyň Rossiýasy galmady. Öňkü Sowet Soýuzynyň adamlaryny hatda bunu kurdylar. Döwletine ulur şpion ýidiler, ulur ýanky e, hemme intelligensiýany ýok Häzir Rossiýany 20 ýylda ýanky şeýle bir getirdiler, ahlak taýdan pis derejä. Bizi ulur ýaly ýol öwretdiler. Bizi öz ýolmuzy öwretdiler. Arassa salihatli, mutapirli, dini, agvir, üsüş yolu nerek Turkmenistan. Dini manga der, dini der, hem mermi der. Yani gitmeli, şun için, hormatı vatandaşlar, men sizin hem mermi de Ramadan ayinna birinci bilen, sizin hem mi ayatlarla, sizin hem mi ardu bulan, Allah'a hudaycan kanatlandın, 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 Mecitlerde, öýlerde, aýldokap arassa bolup, ýagny, yani äh, e, Ramazan e, şeretlerini tutup arassa qalmaly. Fi, kyzatlukdan, e, äh, e, bi sowutlukdan, äh, bi ahlak taýdan, yani ýagny, e, pis terijiden biz çykmaly. Minnetimiz ýetip bar, ýa. Goşunyň bizim görüşümi, e, äh, wagtyňyz bolsa, e, bizim bilen görüşüň. bize kömek edin bize hemme kömek edin maddi maslagat nefihat video montaj etmeli jurnalistikada yatlyan bolsaňyz makalalar yazmaly videolar yaratmaly kesip kes tiktoklarda oýmaly bize hemme görüş ýa-ni hemme görüşüň tipleri berik şoň üçin sizden haýs näme kömek edilýän bolsaňyz demokratik opozisiýa kömek onuň ýaly diýdi ýaly pul uğurlak kaydanlara kümü ötme. Olar yine de tiyari diktaturan kaldırlar. <laughs> Halktan çıkıp halkın yankı aradatini ediyen adama O sizin adama olun. O sizin olur sizin için işle. Öz bekvitler için Sizin bekvitler için işle. Seyretmen Murat Kurvanov büyücü kim isteseniz şunu taylan yönü halkın aladasını halk için görüşen adamları bozlan. Hormatlı vatandaşlar şunun elmenin öyle fiyatı Sizin hem meňde birinji bilen äh jan halk arzu edýän we Ramazan aýyna hemme arzu bolany Allah jan Hudaý jan garantlandyrsyn. bilen men efirimi tutýan hem meňde uly üstünlikler arzu edýän hoş sagly.